Þegir hana. Hvað er bústaðið? Bústaðið? Æ, já. Hörðu þinn. Hérðu það hvað? Oh! Oh! What the fuck? What the? Guð, ég var í loftinu. Hérðu það hvað? Blue idiot. No, no, no. You are colorblind idiot. This is blue green. Orange, go away. Go away. Jó, það er bara. Oh my god! Annar hann. Ísæ! Hérðu! Fucking jävla hur det? Tökum við það, þennan gæja, nei, ha? Ég heita 7.21. Lár. No, second hand. No, first hand, first hand. Move blue, I kill you, one. Sure. Oh, I need more speed. I need more speed, but it wasn't enough. Okay. Oh, nice. Pop, pop! I'm from Narnia. Lol?